Guys, kita di acara pernikahan anak kenakan ya, guys, yang di Sitabau. Sekarang udah jam 8.30 pagi ya, guys, kita mau berangkat. Iyo. Dek jo oto jo Honda, Dek. Oh, bawa oto. Oh, Reno bawa. Lalu siapo? Kan oto, kan mintu rekam. Wah, iyo, Anin jo oto yo lai. Alun sampai di Simpang Tigo lah mamuta. Yo, yo, gas, gas. Berangkat kita. Ah. Ni payah dah. Ah, ni payah. Eh, ada. Ada apa, Dek? Honda. Di Sepuang. Sepuang. Oke, guys, kita berangkat ya, guys. Ayo, berangkat, guys. Halo, guys. Hai. Tapi dia Ipan tu nama. Kenapa lah kami? Halo, guys. Dia lupa upload kami. Mahar, guys. Mahar. Subscribe, komen, like, dan share. Dia galak caya aku. Dik ya, Darus lah. Oh, Darus. Dak, Darus ya, buat Honda. Lanjut Honda. Hah? Lanjut Honda. Honda yo to. Lewat Honda. Kau dang Honda jo Darus ah. Hah? Dik jo kak. Kami kan ya, vlog. Kenapa no? Danes. Hah? Danes. Danes. Ya. Lun. Iya. Ini adalah Cik Bang ya, guys, Cik Bang sama Dek Meka. Hati-hati nak, nanti jatuh. Masuk lah. Tak boleh masuk suaro tidak, guys, gas, lek. Dia lah wang tu, ya, gitu tu. Wah, akang, dek. Dek, dia tu, ha? Wah, nikah, eh. Ini dah gaya dah berapa caro je, tapi ini dulu je. Dia dah waktu lah. Dia kan ada malam-malam. Di sana, eh? Mandi dah. Apa ni mandi? Ni parah ni. Parah ini, guys. Cuba cepet. Ya dah. Dah, dah, dah. Cepet. Oke, guys, kita menuju ke tempat mempelai wanita ya, guys. Masih kuat. Dia demen. Dia dah gaul lah dah. Er. Kita potong aja lah, guys. Oke, guys, ini nama kampungnya Rimbo Tangah ya, guys. Rimbo Tangah, Solok Selatan. Tenang, tenang. Ini parah nih, guys. Di sini kita belok kanan menuju Sitabau ya, guys. Ya. Terus. Mudah-mudahan masuk audionya nih, guys. Oke, guys, kita udah nyampe di Sitabau nih, guys. Di tempat rumah mempelai wanita. Nah, ini maharnya nih, guys. Maharnya nih, guys. Yang dibawa sama ponakan yang cantik nih. Ya, guys. Guys. Ini supirnya yang hitam kaling nih, guys. Tisu, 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 ah. Lipek sementara. Lipek sementara. Hai, Kak. Acara pelantikan, pelantikan. Halo. Cik, tak kona dah, Cik. Siapa? Lain sih, ya? Mabuk. Cek, satu, dua, satu, cek, satu, dicoba. Ini video pendek, Dek. Aku foto itu. Kau nampak nak masuk audio kau. Hah? Digandeng abangnya. Di sini ya. Yuk, satu, dua, tiga lagi. Satu, dua. Oke. Udah sepatu kalau lupa dia bahas kenapa lagi. Datang baiak rampulai kami, datang jo adaik jo pusako, datang jo ameh jo peraknyo, datang jo ado pasumandan. Sananglah raso dalam hati, sajuak di dalam kiro-kiro. Lah lamo kami dek mananti, nan dinanti kini iyolah tibo. Gunjarak bungo gunjari, katigo bungo jilatang, siriah galak pinang manari, mananti calon marapulai tibo. Bungo limpago jo bungo cimpago, tigo jo bungo panda kaki, ampek jo bungo kacubuangan. Rantak janjang tabilah kaki, lalu ka jorong kaduduakan. Balah dibalah batang lado, jarian ambiak batang padi, sambahlah pulang ka nan tuo, baolah masuak calon marapulai kami. Dipersilakan kepada Sumandan untuk menyambut calon marapulai beserta kedua mama papanya Sutra untuk menyambut calon menantu. Dipersilakan mama papanya Sutra untuk menjemput calon menantunya untuk memasuki kediaman untuk menjalankan prosesi akad nikah. Baik, dipersilakan kepada calon marapulai beserta seluruh keluarga besar untuk memasuki rumah dan menempati tempat duduk yang telah kami sediakan. Silakan menantunya dibimbing mama. Gabung situ kan, menjemput. Dibimbing calon menantunya, mama papanya Sutra. Silakan diabadikan dulu pada teman-teman fotografer. Baik, dipersilakan kepada calon marapulai beserta keluarga besar untuk melangkahkan kaki menuju prosesi akad nikahnya. Dan kepada keluarga besar dipersilakan untuk menempati tempat duduk yang telah kami sediakan. Persilakan mama dan papanya calon mempelai pria untuk menempati tempat duduk yang telah disediakan. Amnyo Permai, sadonyo alah mananti, bao ka siko calon anak daro kami, sandiangkan jo calon marapulai. Dipersilakan kepada calon anak daro untuk memasuki ruangan akad nikah. Sanjo tibo, hari lah kalam, langik galok turunlah rinai. Sudi kironyo manjawek salam, tando acara ka kito mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ambo tagak sambia manyambah, ujuik batin ka nan rapek, indak basiba jo basisiah, indak bahinggo jo babateh, tibo masonyo kito kini. Batagak batu palano, tampek urang manggali saka. Ambo tagak basabab bakarano, alah sapakaik silang jo bapangka. Sairiang balam nan jo barabah, barabah lalu balam mandi. Sairiang salam nan jo sambah, salam lalu sambah kambali. Ambiak rambutan mamakai galah, rambutan masak masuak ka goni. Ambo unjuak salam nan jo sambah, sambah taunjuak ka urang rami. Pandangan jauah alah dilayangkan, pandangan dakek manukiak mato. Nan dinanti iyolah datang, nan dijapuik iyolah tibo. Yang kami hormati, keluarga kedua calon mempelai yang berbahagia, para saksi, para petugas, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, niniak mamak. Bertepatan dengan tanggal 9 September tahun 2022 Masehi, dengan bersama-sama mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, acara kita mulai. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, jika wajah cantik dan rupawan membuat kita jatuh cinta kepada sesama manusia, tetapi indahnya ayat-ayat suci Al-Quran mampu membuat kita mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tidak berubah. Hadirin yang berbahagia, mari sejenak kita dengarkan pembacaan kalam ilahi yang akan dibacakan oleh qoriah kita, Saudari Novera Indrawati, S.Pd.I. Disilahkan. واحدة. وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا. Menjadikan di antaramu rasa kasih dan sayang. Sungguh, pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi kaum yang berfikir. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Sadaqallahul Azim. Semoga dengan pembacaan ayat suci Al-Quran tadi akan Allah turunkan keberkahan kepada dan memberikan proses kelancaran dalam ijab kabul nanti dari awal hingga akhir. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, buah duku, buah rambutan, cuci piring di bawah jembatan, wajah cantik dan rupawan, mari kita kenalan dengan sang ratu dan pangeran. Hadirin yang berbahagia, marilah sejenak kita simak bersama biodata dari calon marapulai dan calon anak daro kita pada pagi hari ini. Hadirin yang berbahagia, 27 tahun yang lalu di Lubuak Gadang, tepatnya pada tanggal 13 Mei tahun 1995, telah lahir seorang bayi perempuan yang cantik dan jelita dari pasangan Bapak Odin TS dengan Ibu Harmi Kismal yang mereka beri nama Osmaini Sutra Haryadi. Sutra, itulah panggilan terkasih dan tersayang dari orang tua dan orang-orang tercinta di lingkungan keluarganya. Sutra dibesarkan dan dilahirkan dari seorang ibu yang tangguh, dibesarkan dengan penuh kasih sayang oleh kedua orang tuanya, dan mendidiknya menjadi seorang gadis yang elok dan dewasa. Hingga hari ini, mereka hantarkan seorang Sutra menuju sebuah kehidupan baru yang akan ia lalui sesaat lagi, menjadi seorang istri. Hadirin yang kami hormati, Sutra telah menempuh dan menyelesaikan pendidikannya pada SDN 01 Lubuak Gadang pada tahun 2007, SMP 12 Solok Selatan pada tahun 2010, SMA 3 Solok Selatan pada tahun 2013, dan juga telah menyelesaikan S1 Teknik Pertambangan pada Universitas Negeri Padang pada tahun 2017. Itulah biodata singkat dari calon anak daro kita pagi hari ini. Hadirin yang berbahagia, sementara itu, 29 tahun yang lalu, masih di Lubuak Gadang, tepatnya pada tanggal 6 September tahun 1993, telah lahir pula seorang bayi laki-laki yang tampan dan rupawan dari pasangan Bapak Busrizal dengan Ibu Erda Ningsih, yang mereka beri nama Erif Fadilah, yang mereka rawat dan mereka besarkan dari perut ibunya sampai ia lahir dan sampai ia dewasa, mendidiknya dengan penuh tanggung jawab serta menghantarkannya sesaat lagi untuk mengemban sebuah amanah besar, menjadi seorang suami di sebuah rumah tangga. Hadirin yang kami hormati, Erif itulah panggilan terkasih dari orang-orang tercintanya di keluarga besarnya. Erif juga telah menyelesaikan pendidikannya pada SDN 10 Rimbo Tangah tahun 2006, MTsN 2 Solok Selatan pada tahun 2009, SMKN 1 Solok Selatan pada tahun 2012, dan S1 Teknik Pertanian Unand pada tahun 2016. Hadirin yang berbahagia, itulah sejarah singkat calon anak daro dan calon marapulai kita pada pagi hari ini. Dan tentunya bagi calon marapulai adalah hari istimewa dan sungguh besar karena merupakan bulan kelahirannya menjadi hari pernikahannya. Kado besar bagi Erif, semoga dengan berbarengan akan menjadikan mereka menempuh keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang kami hormati, sebuah rumah tangga tanpa doa dan restu dari kedua orang tua, niscaya rumah tangga yang akan... Silakan diambil tangan ibunda masing-masing, silakan bersimpuh di depan ibu masing-masing. Silakan dicium tangan ibunya. Ampun denai mandeh kanduang. Ampun baribu kali ampun kapado ayah sarato mandeh. Sajak ketek ayah jo mandeh gadangkan. Nyawo jo badan mandeh pataruahkan. Nyamuah saikua mandeh halaukan. Alun ka tabaleh jaso mandeh. Alun ka tabayia aia susu mandeh nan denai minum. Kain pandukuang alun ka taganti. Sakik jo sanang mandeh tangguangkan, 9 bulan 10 hari, denai dalam kanduangan mandeh. Mandeh mangasuah jo kasiah sayang, sampai denai kini lah gadang. Lah tibo masonyo dipasuntiang jo mampasuntiang urang. Bari ampun denai dek mandeh, sajak ketek mandeh gadangkan, kini lah gadang dijapuik urang. Anak kanduang sibiran tulang, ubek jariah palarai damam. Mandeh ikhlas jo rela malapeh anak barumah tanggo. Baumpamo biduak ka balayia, lauik lapeh jo riak nan ka dihadang. Taguah-taguah pacik kamudi, ingek jo riak jo galombang, ingek dek karang nan ka maonggong, ingek dek ombak nan ka mahampeh. Pandai-pandai manjago diri, binalah kaluarga jo hati nan barasiah, sahinggo manjadi kaluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Doa mandeh sapanjang jalan. Silakan cium tangan ibunda masing-masing. Silakan berpelukan. Minta kerelaan dan keikhlasan bagi anak-anak kepada orang tua masing-masing. Begitu juga kepada orang tua. Ikhlaskan anak-anak menempuh kehidupan baru mereka. Silakan berpindah ke ayah masing-masing. Silakan jabat tangan ayah masing-masing, silahkan berpelukan. Silakan cium tangan ayahnya. Ayah kanduang nan denai cinto, denai basimpuah di kaki ayah, maminta ampun, rela jo maaf atas sagalo kasalahan denai salamo nangko. Sajak ketek ayah gadangkan, paluah ayah alun ka tahapuih, padek ayah alun ka taubek. Kini tibo masonyo denai ka manjadi suami jo istri urang. Ridoi dan beri restu untuak kami, sahinggo kami mampu mangarungi biduak ka lauik lapeh, manuju kahidupan baru nan ka kami tampuah. Doa jo ampun kami pintokan, supayo kami salamaik sampai ka tujuan. Nak kanduang sibiran tulang, kini anak alah gadang, lah sampai tangguang jawab ayah nak. Danga dek anak pasan ayah, balayiahlah sampai ka pulau, batanunlah sampai ka gunjai. Ayah sarahkan tangguang jawab anak ka suami. Elok-elok baipa bapabisan, pandai-pandai bamintuo, usah pandareh jo pamberang, patuah ka suami dunia akhiraik, jo adaik jo limbago. Ayah ikhlas malapeh anak barumah tanggo, ayah rela malapeh anak basuami jo baistri. Semoga anak salamaik sampai ka tujuan, memperoleh keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Silakan jabat tangan ayahnya. Silakan berpelukan sejenak. silakan memohon izin dan memohon restu kepada ayahanda masing-masing. Baik, silakan kepada calon marapulai dan calon anak daro untuk kembali ke tempat masing-masing. Alhamdulillah, alhamdulillahillazi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'd. Puji syukur kembali kita ucapkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam kita ucapkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina.